Ngiyakutshena-ke mfana, bese sifikile-ke laphana-ke. Hayi, kunokufika laphana mfana, ngathi ngiyangena laphana, iy'ngane zangimemeza, "Hawu Ndila, hawu Ndila, hawu Ndila." Hhayi mfana-ke, yabona mina, hhayi mina insizwa kakhulu mfana, nginkunzi, angenze lutho. Hhayi angeke, bosebezamile abaningi mfana, mina nginkunzi mina mfowethu. Uyabona mfana umXhosa mina, hhayi ngiyakutshela. Hayi mfana umZulu, yaniqhatha. Ngiyakuqhatha? Ngikuqhatha nani manje? Ngisho uba uyaniqhatha. Ngibuza ukuthi uphe nguqhatha noba? Lo nto oyitshoyo, ndisho uba uyandiqhatha, uyandiqhatha. Angithi wena uthi ngiyaqhatha, ngithi mina ngikuqhatha nani? Ngikuqhatha noba phela? Oh, hayi ke bafundini. Ndisho ukuba uyandiqhatha mfondini, uyandiqhatha. Le nto oyitshoyo, ndisho ukuba le nto oyitshoyo, qeda ungixelele ngoku, uyandiqhatha. Into engiyibuzayo phela ukuthi ngikuqhatha nobani? Oh. Hayi hayi mfana umZulu, awuphambene kawena. Awuphilile nje ekhaya. Hey, mfana umXhosa. Muhle kanje. Uyageza man. Ndiyageza. Ngisho ukuthi uyageza. Uyageza. Uthi ndiyageza. Ndiyageza mina. Hayi la wena. Geza okwakho. Ho ho. Isilima ngempela ke lesi. Ngisho ukuthi umuhle, uyageza. Yini inkinga lapho? Ngoba ngithi uyageza. Geza, uthi ndiyaphambana nje na? Hayi man. Shini. Hayi, one man. Yo. Uthi umuntu uyageza. Yazini wena. Indaba yakho mina ngisayisebenzi kahle kahle, uphilile la ekhanda. Mfana mXhosa. Lalela mfowethu, uxolo. Bengazi mina ukuthi mengithi uyageza ngisengisho ukuthi uyasangana. Cha, mina bengisho ukuthi bengigqugquzela inhlanzeko kahle kahle, bengihalalisela nje ukuthi uclean. Okay, thetha. Cha, angithethi. Ngiyakhuluma. Ndiyakuva uba uyakhuluma. Thetha mfondini. No, ngisho ukuthi angithethi. Ngiyakhuluma, like ngisho ukuthi ngikhuluma kahle, angithethi. Mfana umZulu, andisho ukuba uyathetha, ukuba uyandithethisa, ndithi thetha. Go. Hayi ke, hayi ke. Cha, angithethi. Ngiyakhuluma, ngiyasho ukuthi angithethi, ngiyakhuluma. Hayi ke mfondini, hayi hamba. Hayi.